Rov qab tuaj na, tsis nyob lawm. Pas tas tuaj txog tau tsis nyob, tsam no tsaus ntuj kuv xav tias lub sij hawm lawv los tsev thiab lawm es kuv tso tuaj ne, tso tuaj ntsib sawv daws. Kuv muab sim na pog. Nqa dej, nqa dej ua twg? Nqa dej tom qhov dej tom. Es lawv lub tsev saum nej mus dab tsi ne? Lawv niaj hnub pheej tsis nyob tsev los? Mus ib pliag saud na, cog lawv tsis nyob tsev suab tsaus tsaus ntuj ne. Ub, ntawd. Es lawv lub tsev lawv tsis nyob los? Lawv lub tsev lawv ua lawv nyob lawm thiab mas lawv sij los lawv tsaus tsaus ntuj thiab lawv yog tub mus ua zog ces ob niam txiv xwb ces tus me lawv tsis yuav chim rau pob kws lawm, tau nyuag me me thiab lawv sij ua lawv li thiab ne. Yuav noj dab tsi lawm? Xyov lawv li, xyov lawv li las. Ntshai xav tias yog tub mus zog los ces mam ho mus los xyov ua cas. Tias cas muaj ib tug me nyuam deb thiab tab mas tsis pom nyob tsev, xyov mus dab tsi lawm. Niam tub qaib. Li ntawd los. Nyob ne tsis noj xav lauj. Xav mus rov qab tuaj saib nws ib pliag na has ces tsis pom nyob tsev hlo ib hnub tag ne. Ntawd yog. Yus laus yus khwv khwv kab luag nyob los saum tej roob ntsis xwb, yuav ua teb los yuav tsis zoo cas. Ntawd yog, nws mas tsis paub hais thiab lauj. Nej los ua teb rau nyob los tsis hnov. Ua mas ua rau cov neeg tso siab khwv xwb os. Nkawd muaj tsawg xyoo ne? Nkawd muaj tsawg xyoo os? 30 ntau xyoo los 40 xyoo ua. Ntawd hluas ne yom, tseem hluas kawg yom. Li ntawd na, mus saib. Es thaum ntej twb yuav ob tug npua rau nkawd yug sub ne. Koj twb muas tau ib tug rau yug loj loj loj, txawm muab pau lwj pau liam thiab ces txawm noj tas xwb ne. Nyias mus tsis tau li yom. Nyias koj yuav mas nyias loj loj peb qhuas qhuas ces npua tas loj loj. Mas qab muaj npua kas txawm sib tso hauj lwm xwb mas lawv txawm muab ntxhua ne lawm muab muag rau pem ib tsab mus ib ua tuaj lawm ua lwj ua liam tas xwb ces muaj tsis tsis muaj xyov ob tug na. Li ntawd los, tab sis mus ib pliag saib seb yog twb no qw sau tsis yog ne. Koj mus koj mas ua li yog tsis nte hauv de zaub npua, nyias ho tseem nyob twb ntsia ua los. Saib seb. Ub no, tas sawv pom pom kev tuaj tsis pom li ces, sim no ces ub, ho mus ib rov qab tuaj. Nyob saum toj siab no ces cov niam cov txiv sawv daws mus khwv khwv tsaus ntuj thiaj los txog tsev xwb. Tab sis zoo li saum seb puas muaj teeb sub. Peb sawv daws mus lawm saud na. Puag ta ntawd ces kuv tuaj sab tod tuaj, tab sis lub sij hawm no ces kuv tuaj sab no tuaj. Peb mus na, mus saib seb. Zaum no ces tua ob zaug yog tsis phoom li ces tsis muaj moo ntsib kuv na. Ub yus, koj nyob tsev los? Xav tias nej mus dab tsi no? Nyuam qhuav los xwb puas yog? Ntxov. Los tsev, los tsev los peb mus tsev. Tsaus ntuj nti, twb yuav tsaus ntuj. Yog lawm. Tab tias qhov rooj tsis qhib xyov ne. Seb las. Puas tau noj mov na? Ub, koj no tsis muaj teeb los? Ua teem phob kub hnyiab lawm. Ub, tsaus ntuj heev mas yog. Es tsis yuav teeb li. Tsis tau yuav yog. Nuj, neb mus dab tsi los na? Ub, koj phaj pem ne koj tsis ua sis moog lo tso thiaj li. Koj tsis ntshai tsam ib ntsis poob cov saud los tej yus ua noj ho no ces cov pob zeb saud poob los ne? Tsis poob yog. Tej no puas tsis muaj nab tsis muaj nas li? Nte nte tsis hnov koj lub npe li cas ne? Cab Hawj yog. Es neb tuaj nrog neb es lawv muab tau 300 txiaj kuv nqa los muab tso neb. Hauv tsuas tsaus ntuj ces tuaj nrog nej xav. Muab tso neb tau. Mì pob ntseg. Ở đây nhá chú ơi, hôm nay thì con có ra chỗ gia đình, koj lub npe hả? Sùng Trá Hờ. Đấy, ở thôn Pó Xả. Thì do là con ra mấy lần rồi nhưng mà do anh không có ở nhà. Đấy, ra lúc nào thì mình ra ban ngày nên không gặp. Nên hôm nay là vào muộn thì mới gặp được gia đình, thì hiện tại là bóng điện đang bị chật rồi nên là con mới bảo ra ngoài rồi, bảo ra ngoài để con gửi 300.000. Đấy, thì đây sẽ gửi cho. Nws yog ib tug tij laug, ib tug txiv ntxawm Quyền nyob puag nram qab teb. Nws muab tso ib tau yuav pob ntseg noj. Nws tias nqa los muab cov neeg txom txom nyem tej ces muab tso yuav pob ntseg noj. Ces muab qhov 300 rau koj, neb tau yuav pob ntseg noj. Tsis ua cas. Thì mình vừa gửi xong số tiền cho anh rồi thì cũng con Chư Hà Giang thay mặt gia đình cảm ơn chú Quyền rất là nhiều nhé. Chúc chú luôn luôn sức khỏe dồi dào, hạnh phúc và gặt hái nhiều thành công trong cuộc sống cũng như là luôn dồi dào sức khỏe. Đấy. Neb mus neb tsev. Thì do tình hình là chú anh này không biết nói tiếng Kinh nên là mình phải nói bằng tiếng Mông. Tối lắm, bây giờ chắc mình về thôi. Hello, sab zoo sawv daws yom, ces rau qhov puag ta ntawd yog cov niam txiv kwv tij, yog Nyab Laj xwb na, ib tug txiv ntxawm Nyab Laj nyob nram qab teb ces nws muab tau li ntawd ces kuv ho, thaum kuv muab ces kuv ho hais lus Nyab Laj li ntawd los yog nej pom los nej ho txhob xav li cas yom. Rau qhov yog nws muab ces kuv hais lus Nyab Laj thiab kom nws thiaj nkag siab thiab no na. Kuv muab rau tij laug ces rau qhov hais tias tsaus tsaus ntuj nkawd lub tsev tsis muaj teeb no ces nkawd lub teeb kub hnyiab na yom, tsis muaj teeb ces tsaus tsaus ntuj ces kuv hais lus Hmoob li, hais lus Nyab Laj los kuv tsis tias qhov no ces yog tus tij laug Quyền nyob puag nram qab teb muab pub rau kawg yuav pob ntseg noj. Ces koj twb tsis noj heev xwb yog? Ib tug xwb tsis noj. Cov no ntshe tsis tau xwb yog. Koj nyom kiag ab xyaw thiab li, nqa mus txawb kiag npuab ab. Faib tau yog. Tij thooj li koj twb tau. Mus faib cog tau ntawm. Ua cag ntej txab yog. Cov cag ntej txab yog. Nyob pem nej tsis tshua cog tsis muaj ntawd. Cog nej ib tug xwb los? Li ntawd mas txhob xeeb. Li tuaj ntsib koj li no xwb. Puas tas tuaj na neb tsis nyob. Neb mam nyob neb. Tej no puas tsis tuaj cuag hauv tsev os? Es neb mam nyob. Muaj caij no tuaj ncig peb cov me nyuam thiab. Ok, ces nqa tau qhov zaub no mus cog zaub tshuaj. Peb los mus tsev lawm, nyob zoo sawv daws. Sij hawm no ces lig lig lawm ces kuv twb nqa qhov nyiaj rau nkawd tag thiab ces kuv twb tuaj ob zaug tab sis tsis ntsib los li os. Zaum no zaum peb no ces tuaj li no thiaj phoom xwb na. Sawv daws na, es peb los sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib dua na. Bye bye.